paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kita man iti sarmeng no bagay kumulang ti Badaw. Ay. Badaw? Yunay kantuyang. Nagbayag ka. Apay aya. Nagbayaga nga gururay di tarwar. Mapanta na. Mapanan tilugan. Numasikuran ka, umununakan. Ayunay mo tinday tangaramid ma. Kay sumaruno akton uray taamok mo ti papanantayaw. May sangarod alugan ti pagluganan tayo amin. Ay sana parikot dayta. Mabalin ko ti aglugan iti sa balay. Ni Marituyang nga ikabadong. Ay na, bayamon day jay atao maray. Anya? Nakabaybayag nga gunggulay. Maudi ka nun, tas umuro tulatan. Ay uda yun ni Marituyang. Kanayon laki iday nakasta. Ay, jakman mo iti day jay atao maray. Masurunak. Nukasta, saan tayo nga urayon? Saanayin, makamunton na sumarunaw. Sa bagay, amo na matkit di ati papanantayaw. Mangrugin ti seremonya dagiti agkasar, ang mawampay ni Nana Tuyang. Wen nga rod kwarog. Sapay iso ti may sa kadagiti ninang. Anya nga ta, numapan mula ang sukunan. Ha? Ay, awanan Naladaw unay no sumangpet kami ditaw Wen anya? Nagadayon dito iti barangay tayaw. Ay unay lakit din aya. Kana yun ang maudi ni Marituyang. Nimbaglakit din tayo muna tayo dito yan tay. Ay wen tanu inuray tayo palaan. Sigurado. Amin tayo kat naladaw. Nalpas gaya mo ti seremonya. Wide, naladaw kan. Ipapain ka talaga. Sana bali tinaskel sa anak analadaw iti panangan. Anya? Mala pumila tamutin, tani mabisin ako. Hoy, Tuyang. Apay. Kita ema. Hindi ka man nagpapaudin intong madamdama. Anya? Pagkukuyog tayo nga agaway, di barangay kabildatan. Nagbayag mutin nga ni Marituyang. Kuna naman at sumaruno adagos kanyak pare. May sa oras tayo nga gururay. Pandarin yung tilugan tayo, agawid tayo, tas sumaruno tulangay. Makaamo ka mapantay nga ro din. Wan pare, tamang kitan ton, di pagluganan na nga agawid. Kukuyog tayo kuma. Sana mabalin na maisinsin ha. Ay, makamumutan iti biyag na pare. Kunak nga urayon dak, ng pinanawan dakiday. Kasi no, nakabaybayag ka mga men. Ay, jaske kayo kidi amin nakakadwa. Sika, ti jaske. Tawan ti babain mo ngagpapauray. Anya? Uray kumamot bukod mo alugan ti pagluganam. Agam saan may? Ay, naudi aklang magdidala ka inurayon. Ay, baliwan man ti kasta nga ugalin Tuyang. Ha? Agpapa-importante ka lang nga kanayon. Unay mo tanday jay Marituyang. Kanayon na mauday. Kasano kat di mo't ngamin makigiddan kada tayo, marikwanang. Ay, idi agrubwa tayo. Iso ti maururay. Idi agawid tayo. Iso manan ti maururay. Di nansamot ammo ti makikuyog iti kakadwana. Kaya't nansa ti agmaymay sa. Wala kaslasan amay-may sa ti lugar a pagawidan tayo lukas jay. Ala, baybayan tayo ni Marituyang, nukas tati kayat na, maray. Anya nga rod ngay. Dauting tayawang kail. Ewan man, padasan tayo mo ti agaliwaksay sa paminsan. Ha? Sa dinaw? Iti sa bali a lugar Tay di tayo pa'y napnapanan. Ay, excited ako ng kail. Ay, una. Excited and interesting ti mapan iti mountain tapno ag-hike. Aya? Ilista man tinagan dagiti kayat na ako muyag. Areglado ang kail. Ken kalpasan na. Diretso tayo iti papanan tayo a barangay. Tapno agpalista kayo. Iti kasta, adan to kuyugan tayo nga tour guide. Ay, nasaya ati kasta ang kail. Una. Tapno makuna secure tayo iti papanan tayo.
Impalista kong tinaganta ba daw? Para manan iti anya dayta. Iti may nga outing tayo ang mapanag-hike ijay mountain. Mountain. Sa di naman daytan. Ay basta, ijay kanusikat ang mountain. Anya. Ay na ba daw, gondaway tamutin da ito ang makaaliwaksay. Ay, supay dayta paggasgastusan manan iti kwarta. Kan pagtaktakan. Uray ta makapasyar tamut ijay bantay anangataw. Wine. Nangabakan tuyang. Sikan ti masura. Ada tayo dito'y mountain camp. Mayatan dya. Gusto kayo ang gail. Malipatan ti katugangan no kastaw. Ay, nagtatayag dagiti pinuon dagiti kay kayaw. Nagado ti birds. Anyangay day ang gail. Di kagda nagtauni lang ti agila dayjay. Ang mga nuwad damit ulag dito yung gail. Ah. Day baklat. Ada pa'y gayang bakas dito'y. Yay, nadamit gayang bakas di tao eh. Kita amaw. Ay, mulmulagatan da ka dagiti bakas ang gail. Ha? Pumanaw tan di tao eh. Naa. Mapantan iti cottage tayaw. Ang mga no umataki dagita abakas. Ay naku maray, jak mutin makaturaw. Apay aya, Nagado nga insekto nga agun uni dito. katuon at anda tayo nga ro diti kabambantayan. Ay, sausan niya maninday ta. Ay, makaalyaw denggang. No nilang mati may sadak kalabilit dayta. May sa at tumatayab. Ay, talaga ajak makaturog no kastaw. Nakaturog ni Mari Banang. Maturog tamatan. Ito'y bigat, agawid tayo. Oy, Marituyang. Oy, agriing kan bigatan. Nakadigos kami. Bigat mo gaya man. Wen, agsaga na kamutan tayong kaagdigos. Kalpasan na, agawid tayaw. Ay, madam na mapay maray. Baka turturog ak pailang man. Ay na, bumangon kakit din. Tadi kakit agpapaudi manan. Maray. Nang runa kat nagadayo ti pagpagnaun tayaw. Ay, sige, sumaruro ak tumaribana. Sige. Tay sagana may ti pamigatan tayaw, tamamigat tayaw amasapa. Ay na, itay pa nga muna da parenteng. Kwarog, maribanang, kan marikwanang. Ngam, adata pa lang dito, tuyang. Agtutur ka kadilaang dita. Jak pa'y nga nalpas. Ay, katkarting nakabaybayag ka mo laki una yan. Anya. Napanan, dagiti kakadwa tayaw. Karaman ti may sa tour guide tayaw. Anya. Panawan ka dito yan, makitam. Ay, sige ba daw? Nalpas ako. Mala, mapantang arudan. Katkarting nga rin Ay, nauditan na talaga. Ay, kamaudyanan na. Anda tayo dito barangay da. Mabalin tayong tilumugan, tapno makaawid tayo ni tilugar tayaw. Tirigat na. Awan pa'y da paribadong kun Marituyang. Ay, urayin tayo man ida dito yan. Wala. Alangan apanawan tayo ida. Day tatirigat na iti kanayon nga agpapaudi ang gail. Ay, anusan tayo nga urayon. Anya mo to ni Nana Tuyang. Ugali nanti agpapaudi. Ay, kartingam timag na. Nauditan na talaga. Anya. Ay, di akong matanawagan dito ayanta da parinteng. Nakwaraw, kin maribanang, kin marikwanang. Ay, aguray ka. Nay, nagsangat idalan dito. Ay, jak mutin matandaan no anya dito tinagnaan tayo. Ay, uray siyak. Ang makamuditan. Anya ngay adalan ti suruten ta dito. Ay, basta magnatalatan. Ad-addan na maudi talaeng, nuagyan talang ditoy. Ay, sige, suruten talangan day tamay sa adalan. Makamuditan. Ay, nabadaw, nayaw awantan sabot taon. Unyag, peso. Awan, matikarayan na matandaan at ngalinabsan tayo ngay may ditoy. Ay, nabambanog akaw. Ay, agsubli talangan. Si kanto mga main. Sapay naganda yung tinagnagnanta. Sapay pasang ang tidalan tang agsublay.
Ayaw itan nakbadang. Anya? Ay, just kiki, diti kastoy abiyag. Awagan man ni Marituyang no ayandan. Anya nga min ay ti mapaspasamak da. Taawan da pa'y laeng. Ay, at least, amo ti tour guide tayo, ti pakasarakan kadakwada. Wen mo't kit di Ay, mabiit lang nga rod. Tagbiro kak iti signal. Ay, na yan. Ay, Ay, awan signal dito'y inteng. Ay, talaga ajak makontak ti cellphone da. Ay, masapul nga raw, nakasarita tayo ti tour guide. Ay, nabambanog ako na yun tuyang. Lagi na natapay lang man di tayo. Awag ako man ni Mari ba nang awan mo gayam signal? Ay, anusan dalangan tag subli di bantay. Malawon, kasta ti aramidin ta. Ala, intang arudan, kartingam. Ay, basol mo. Apay naudi ta. Nayaw awan talaki nga raw. Gusto mo Sana makatulong day tang ibagbagam. Kasanaw, kit masurunak. Inton maminsan, di ka nagpapauday. Wen, alawunan, malamapantahan. Ewan ka di pa'y laing datatabadaw kan nanatuyang ang kail. Ewan nga raw, kung na ti tour guide, kit awan damat ijay. Anya? Mamatiak masarakan damat laang. Gamkit day. Mga no, umabot tayo pa iti 1D dito'y. Yay! Ay, at last, nasarakan da kay mutlaangan pare badong, Marituyang. Ay, kapitan. Ay na, nabambanog ako ni Justo paray. Tatla kayat kundi maturag. Ay, oray siya, kapitan. Turog yun na. Kabayatan ti panagbiyahe tayo. Ay, di la mabalin na maturog akpay bi, ay taurayan da. Ay, saanan. Ay, unay kamatin. Yanus mon. Ay, lumugan tayo. Tanay. Nabayag nga agur uray ti pagluganan tayo. Hala, lumugan tantuyang. Kartangam. Inton maminsan, di kay agpapaudi. Tapno saan kay amanaktak iti biyahe. Kamaudyanan na. Nakaawid tamad lang dito'y balay tuyang. Un nga raw. Ay, makaungat pa yun ni Kapitan Kadata. Ay, kataganos ta tamakiluglugan talaing, mate. Naudi talaang kunamula no asino dan. Ay, basol mo mutlaing Kanayon kantuman nga, agpapauday. Adayo kumakas dyan, tinapasamak. Makaungat ka ba daw? Tanya pa'y kumangay. Alangan man nagkatawak. Ay, sorry nga rudan. Santo na maulit ti kasjay. Promise. Sige. Sapay la ko mga raw. Tagbalbaliw ka ni ti kasta nga ramid mau. Ay nanatoyang, di ka nga min agpapauray. Makikuyog kayo kadagiti kakadwayo, tapno saan da kayo nga ibati. Nang runa, no kasta adiyo kabisado, ti papanan nyo. Ala sigay, didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.